Yes, assammik arsarluni inersimasut nunatsinni pissartanngorniutivinnerannit Inussivimmiit aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut. Unamminermi oqaluttuulluta marluussaagut, uanga Arnarissoq, aana saninniippoq Finn Nielsen. Yes. Uani unammisussat malinnaaffigissavagut, arnat K-33 Qaqortuminngaanniit aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanniit. Ataasinngormalli unammersuarnerit aallartinnikuupput, sapaatiuppat ajugaanniutivinnermik naggaserneqartussaallutik. Finni, malinnaalaarnikuuvugut ilaa uku unammisut massakkut. Suu. Immaqa oqaatigisinnaavagut uani holdini tallimanik arnanik peqataasuni sanngiinnersaagunarput uku. Suu, massakkut immaqa una unammineq oqarsinnaavugut trinngorniunnissamut angunniunneruvoq. Tassa imaakkami maannamut Aqissiaq aamma K-1933 tamarmik suli pointeqanngillat. Uani unamminermi angusaa peqqutaalluni tassa periarfissanissapput. Tupaallatsissoqarujussuanngippat trinngorniunnissamut sapaatiuppat ajugaasui angunnissamut. Tassa K-33-miut ukiut arfineq-pingasuugunarput kingulliit GM-eqataanikuunngillat. Arsartui aamma ataaseq marluk-pingasunnguit ilisarnarput sinneri, immaqa ukiut arlallit uninnganikut taavalu aamma nutaartaqalaarlutik. Uku Aqissiarmiut aajuku K-33-miut nuipput. Yes. Aqissiarmiut arsartui ilisarnartoqalaarput Kaassassummiinnikunik. Ataasiakkaat kisianni aamma inuusuttuarannguupput taavalu holdinut uku nunnga allanut takusatsinnik GSS-NUK aamma Nagdlunguami naleqqiullugu misilittaakinnerorpasillutillu timimikkut aamma arsariaatsimik sanngiinnerungaatsiarput. Suu, aamma tassani immaqa eqqaalaarsinnaavarput una avataaniit isaatitsisorinnerusarigaat Aqissiarmiut Paninnguaq Larsen ippassaani singernermi ulortoorami, imaattoq peqataannginnera maluilaassavaat ingammik avataaniit Aqissiaq målereertarnera eqqarsaatigalugu. Yes, aajuku arsartussat K-33-mi Suna Jakobsen, Niviatsiaq Jensen, Bibi Kielsen, Arnajaraq Møller, Johanne Kjoldby, Martannguaq Rasmussen, Sara Muthild Hansen, Najanuka Bjerre Christiansen, Najanguaq Lyberth Vetterlein, Rita Olsen, Naduk Lyberth, Pilunnguaq Benjaminsenilu, sungiusaasorivaat Bruno Josefsen. Tassa taakku tungujortunik kiateqassapput ullumikkut. Sikorsuit. Joo. Yes, Aqissiaq arsartui immaqa Finni illit taagulaariarukkit. Suu, Aqissiami et, Qivioq Lyberth, to, Inaluk Zetzen, tre, Randi Larsen, fire, Edna Lyberth, fem, Isabella Olsen, seks, Sørine Martinsen, syv, Arnannguaq Rosing, otte, Pernille Rosing, ni, Arnaq Kreutzmann, 10, Paninnguaq Larsen, tassa aatsaannguaq eqqaavarput. Ippassaani ajoqusernermi kingorna ilimananngilaq ullumikkut ilaanissaa. Sikkasseq Jensen, 12, Niviaq Kreutzmann, 13, Ella Heilmann. Sungiusaasuuvorlu Edvard Ostermann Egede. Suu, Paninnguaq una uggornaqaaq peqataaqqissinnaajunnaarami, aamma assersuisunut assersuillualaavittarami volleyballtertartutoqaanera aamma tassani ersittarluni. Suu, amigaatigisagaat. Assut. Ilimanarpoq. Yes, aajuku unamminermi aqutsisussat Erni Johansen aamma Albrecht Lyberth. Uku massakkut malinnaavigilikkavut ulluni siuliini holdinut allanut naapitsigaangamik ajorsangaatsiarujussuartarput tamarmik. Maannamullu inissisimanera illit immaqa oqaluttuarilaarsinnaasuugut. Suu, tassa arnani. Maannamut Aqissiaq nummer fire-aallarpoq. Tassa oqaatigereerikkatsitut pointeqarnatik, måli minus 57. Annertungaatsiarpoq taanna kampi marluk eqqarsaatigissaanni. Kisianni K-33 suli annertuneruvoq tassa nummer fem-iuallarput måli minus 75. Ja. Suu, taava. Tassa ullumikkut soorlu oqaatigigipput ajugaasui. Trinngorniunnissamut sapaatiuppat aamma anguttutullusooq oqarsinnaavugut. Tassa maannamut aamma ersikannereerami GSS qulernaatsumik finalimut anguttussaassaaq, taava ippassaq semifinalip aamma ingerlanneqartutut oqaatigisinnaavarput tassani. Nuuk Nagdlunguarlu unammigamik. Suu, Nuuk Nagdlunguaq unamminerani immikkoortoq siullermik naligiittorujussuugaluarput, suu, måli marluinnarnik ikingallutik, kisianni immaqa taava immikkoortoq aappaani Nuuk iluaqutigisimannguatsiarpaa uani ukioq naangajallugu byturneringertarami illoqarfimmi pissartanngorniuttarami maani Nuummi, taamaattumik unammillattaartarlutik taava Nagdlunguarmi immaqa unamminernik amigaateqalaarlutik taanna immaqa. Aatsaat ukioq manna tassa, suu, una sæson aappassaani unammiunaramik. Taamaappoq. Taamaattumik immaqa annaallaamik katatipput. Suu. K-33 takanna piareersarput. Uani sammisassamut tulliuttoq tassa meeqqat sulinnavoq. Aajuna nummer 6-imik kiatilik aatsaaginnaq nuivoq. Qanga håndboldillammaanikuuvoq Solveig Knudsen. Paniat, aana, nummer 6, Johanne Knudsen. Pissusaa, uffami, Kjoldby. Pissusaa alianaarnalaarpoq anaanaanut. Taamaappoq. Qaa aamma K-33-milu assammik arsaqataasarnikoq. Tassa ilimanarluinnarpoq tamarmik nuannisartorujussuussapput uku. Ilaa. Kampit siulliit, suu, nuannerpallaarunannginnami taakkununnga. Nikingangaatsiarluni taava massakkut. Aamma neriussaagut pissanganartumik naligiillutik sukataartik tamarmik unammisinnaasasut. Ilaa, pissanganartik ilumut. Takanna aamma Aqissiakkut imminut sukasalaarnissaminut piareeqqapput. Qiimmassalaarnissaminut. Tassa ukua holdit immaqa tamarmik taanna aamma soorlu aatsaannguaq Nagdlunguaq eqqaagit amigaatigisarpaat ukioq naallugu unammisaqarnissartik. Illoqarfeqateqannginnamik. Suu. Holdinut unammisinnaaneq neriussaagut immaqa nukappiaqqanulluunniit angajulliulaarnut aamma unammisarsimasinnaasasut. Unamminissaq pingaaruteqartarami sungiusaaneq. Ilaa. Aamma GHF. TAAK. Aa, usi, aap, uffami. Ima, ataatsimeersuaqqammerput tassani unammeriaaseq nutaaq eqqunnialikkersaarpaat. Neriuppugut taanna piviusunngussasoq. Tassa unamminerit amerlanerusut taavalu regionikkaarluni agguataarneqartalernissaa suliniutiginiarneqalerpoq. Neriuppugut taamaasilluni assammik arsarneq qangatulli uummarissarneqarsinnaassasoq taamaasilluni. Suu. Unammineq aallartippoq. K-33 aallarteqqaartuupput. Kikkummita. Ullumikkut måleqqaassappat. Johanne Kjølby qeqqaniippoq, taava nummer 11. Naja Nuka Bjerre Christiansen, saamiata tungaanut paqquniilluni. Martannguaq isertitseriaraluarpoq. Martannguaq målimiittaraluarpoq, ajunngilaavissukkasilluni. Immaqa arsartunik amigaateqarsimagunaramik arsartuutinneqarpoq. Aqissiaq. Usinnaagut aallarteqqaartui qeqqaniit aana nummer 8. Pernille Rosing. Bakkimi. Nummer 7, nummer takujuminaat aana 7. Ja. Arnannguaq Rosing. Frikast. Aatsaannguaq isertitseriartoq Aqissiami una Randimai ilaa. Arsarlualeriarluni isaatitsisinnaasarput paffigissorujussuugami sakkortujaarsuarmik isertitseriartaraluarami. Imaassinnaavoq ullumikkut isaatitsisinnaassasoq. K-33 arsartuinnaq nummer 13, Najannguaq Winterlein, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsaq naavaat Aqissiarmiut K-33 sioqqippaat. Iluatsittuulumi Johanne Kjølby isertitseqqaartuuvoq. K-33 ataaseraartillugu. Minutsit marlunnik ingerlareersut. K-33-minngaanniit siullermeerluni. Tassani forsvarit suli inisseqqannginnerat atorluarpaat. Anden bølgemi taasartagaanni arsaq ingerlateriarlugu. Forsvari suli inisseqqannginnerani appakaalluni ilumut. Johan aamma atorluaqattaarsinnaassagaluarpaa una nukittunini. Taamatut saassussinermini. Randi, ai. Ammornerulaalaartuuguniuk. K-33 Suna Jakobsen målinik aallarteqqaarsimavoq. Una K-33 arsartui nummer 6. Uti. Ai. Toorfissangaatsiamik pissarsigaluarpoq sinaaninngaanniit nummer 8. Sara Motzfeldt Hansen. Alluarpallaanngilaq soorlu. Ai. Aqissiaq periarfissaa angingaatsiartumik pissarsigaluarpat siulleq målimiittup asseriaramiuk appassaani unioramikku. Aatsaannguaq uniortoq Etna Lyberth, GSS-imi siornaakkut atuarallarami inuusuttut arsaqataasarnikuuvoq. Seeqquminik ajoquseqqagami soorlumi korsbåndiaagunarpoq kittoqqakuusoq. Malunnarpoq nangialaartoq. K-33 måli qulaakkamikku aamma isertereernerani. Aqissiaq. Taanna maluginiagassaq ivarput uani unamminermi tamatigut Aqissiaq siumut sukkasuumik saassussigaanni store kryds taanna ingerlattarpaat. Suu. Oj. Ai, periarfissarujussuaq. Immaqa arsaq harpiksippallaarsimanngikkaat suli qulaattaqattaarpallaaqaat. Immaqa suaalaariak harpiksisut atussanersoq. Ilaasa immaqa ilatik ilimagisimagaluarpaat harpiksilissasut, harpiksilernatillu. Ilaannikkut tamarsuarmi ataatsikkut harpiksileraangat arsaq. Imaluunniit harpikseqangaarami aqukkuminaasseqqasoq. Aamma torrallavillugu nummer 11, K-33-mi. Naja Nuka Bjerre Christiansen. Ippassaani aamma unamminermi sukkalaartukasiugami, misilittagaqarnerusuuguni ineriartorsinnaalluni pikkorissorujussuanngorsinnaarpasikkaluarpoq. Assullu sukataallarpilluni. Joo, aalassarippasikkamik assut. Tassa aamma ukiunimi kingullerni inuusuttunik peqataasarnikuupput qujanartumik K-33-miut pissartanngorniunneq. Ai, ataasiakkaani. Inissillualaavillugu sorleruna Aqissiami. Nummer 8. Pernille Rosing inissillualaavillugu takussuarsi. Ai, suu, suuna, tassa. Suuna anginngitsunnguunera aamma tassani. Suu. K-33 målimiittuat atorluarlugu. Inissillualaavillugu. Aatsaannguaq eqqaaniarlugu K-33 inuusuttunik ukiuni kingullerni peqataallattaalernikuupput. Taamaattumik immaqa misilittagaqalaarput ilai. Ilaa. Pissartanngorniunneq. Suu. Bibi Kielsen. Aamma siornatigut takusarnikuuarput, K-33-mi. Anaananngoqqammernikuugaluarluni qujanartumik aamma ukioq manna peqataavoq. Suu. Siornakkunni aamma soorlu Nagdlunguami Ilaa, ilinniartuulluni Nagdlunguamiilluni unammeqataanikuuvoq Nagdlunguami. K-33. Aamma. Ja. Ataani torrallavillugu. Naja Nuka Bjerre Christiansenip aamma iserteqqippaa. Assut taakku, unalu Aqissiamiit Pernille Rosing assigiipput arsariaatimikkut. Ilaa. Takittukujuiaraallutik. Suu, inuusuttuarpasitsillutik tamarmik. 4-1 K-33-mut. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Nå. Ala. Tassa Aqissiamiittut aamma Isabella Rosing. Saamik. Ukioq manna isaatitsivallaanngilaq kisianni siornakkunni qassimiunerpoq. GM-eramik. Isaatit topscorer akornanniinnikuuvoq. Aamma immaqa nuunuaraateqarpasikkami pausilaarnikuusimarpasikkami. Johanne. Najanuka, aamma Najanuka. Ai. Soorpallaartoq. Naa, arraa aamma susooruna. Assa annerunarpasik. Naa, aalai. Nikippoq sunamita. Immaqa Tuuja. Arlaatigut imaattornerminni, ilummut appakaanniarnerminni. Nå, Tuuja. Ja. Tuuja Kataq. Naa, aalai. Nikikkami ikkutilaarpoq. Ja. Nå, Finne, qujanaqaaq uagut aamma ila håndbolderpiassaarnikuugatta. Ja, tassa. Misiginikuuai. Ja, tamatta annerneri, ja, sakkortuut annernartut uanga niuiarnikuuvunga illit aamma najungasunik napisoornikuuvutit ila. Suu. Nuannerpallaanngilaq. Qitilluallaat. Ilumut. Suu. Tassa taamatut timersorluni kontaktsportimik taasartagaanni. Ja. Arlaatigut pisoqartarami ajoraluartumik kisianni, yes, neriussuugut inissipallassagaat una Tuujiata. Katappalunnera. Unniamik annernartoq. Suu. Tassa. Nallinnaa. Taavalu aamma ataasiaq taamaalereeraanni aamma nangeqattaaginnavittoq. Uerisartuni ila, suu, uerarpaluttartut. Taamaammat soorlu ilimanangajattoq misigereersimagaa nilliarpalukkami katappaluttoq. Ja. Taamaammat. Tassami. Malugereernikuusimarpasippoq. Suu. Tassa. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput. K-33 sisamaaqqalluni siuaqqavoq, Aqissiaq maannamut ataasaqarpasippoq. Tassa maannamut uku arnat eqqaariikkatsitut imminnut ataasiarlutik unammisussaapput. Uani asseriarnerani. Una målerneq siuliani. Aa, siuliani, ja. Annerneq. Taamatut assinganik, Pinnerani. Tassami, pisoqarpasikkami. Suu. Ja, arnaq imminut ataasiaq, ja, naapittussaapput, tassanilu holdi tallimaagami, ja, angutit holdi sisamaagami, suu, marloriartussaapput. Tassanilu pointeqarneri tassa 1-2-lu finalimut ingerlaqqittussaapput sapaatip-akunneri. Uani tassa eqqaasitsissutigilaassavarput TV-liornermi grafikkiliugut ajoquteqalaarnera pissutigalugu taakku nuisittarneri qasseqqasut. Ja, oqallattaarumaarpugut, suu, maanngaanniit ersipput. Tassa, ja, massakkut K-33 sisamaaqqavoq. Aqissiormiut ataaseraqqallutik. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 42. Ullut taakkua pingasut siulliit unammineq takusatsinni imatut pissanganartoqanngeriarluni ippassaq angutit kingulliit unammisut GSS aamma Nuuk. Kukittortitsinngaatsiarpasissimannguatsiarput, tassa Nuuk arsartui, Nuuk holditaaqqammerpoq. Ja. Arsartugissaartorujussuuvoq aamma sungiusaasugissaarlutik. Ilimanarluarsinnaavoq Nuuk aamma GSS finalimi immaqa naapissajunnarsipput immaqa. Suu, tassali taamatut unammeriaaseq nutaaq una imminut marloriarlutik unamminissaa pissutaalluni Nagdlunguaq suli periarfissaqarpoq. Nuummut ajugaasinnaaguni. Aqagu unammeqqittussaapput. Unammineq siulleq Nuuk ajugaavoq 30-27. Suu, kisianni naligiinngaatsiarlutik, ja, aatsaat nakkaterpiaatigut. Kisianni tassani aamma suli Nuuk eqqaariarakku arsartut nutaat, målmandia nutaaq Isak Olsen, nuannaalluni aamma unammisartut målmanderisaat karantæneqarami suli tassani aatsaat ippassaq, suu, ilaaqqaarami. Aamma tassami. Tassa GSS-imi arsartuunnikut, suu, arlalilaat Nuummut nuunnikuupput. Ja. Taamaattumik ippassaq Unammineq tamangajavissuaq Nuuk siuaqqavoq taavalu muminnermut målinik pingasunik siuaqqalluni. Naggaterpiarpiarpiaatigut sekundit kingulliit atorlugu GSS-ermiut Nuup måli imaqanngikkallartillugit. Suu. Målimik ataatsimik ajugaaqqatarpoq. Suu. Nuummiut saassussigaluarput timeoutertik. Suu. 15 sekundinnanngortut saassussiaramik. Uanga isumaga malillugu isiginnaarakkit suli 5 sekunderujussuusoq saassussiniarsarigamik aportaassutillu taava arsaq annaallu taavalu. Ja. Arsaq asserneqarnani isiginnaaginnarrakkamikku. Suu. Tassani Nuuk ajugaanissaminut imaluunniit naligiinnarnissaminut periarfissaqaraluarpoq ippassaq. Tassa assammik arsarnerup nuannequtaa sekundialuit iluani suna tamarmi allanngoriataarsinnaasarami. Suu. Naligiittoqartillugu. Suu. Tassani immaqa Nuup minimum oqartarnerattut minnerpaamik naligiinneq anguniarlugu målmandertik isersimatiinnarsimassagaluarpaa imaluunniit isumaqatigiillutik annaariasaassagutsigu. Ja. Måleriarsinnaajunnaarlugu arsaq assissavarput imaluunniit peerlugu imaluunniit 2 minutsimilluunniit. Nuanneqaaq qangami taamaattunik aamma iluaqutaassaasut. GSS-imi immaqa aamma sukasaataasut. Aamma nuannerpallaarunannginnami ila ukiorparujorujussuarni imatut ajugaarujussuaannaavittarluni ila. GM-i aallartinngitsoq nalunarunnaareertarami kikkut ajugaanissaat. Suu, taamaappoq. Naamik ilissi taamani. Suu, ila. Taamanikkut holdi holderparujussuusarallarmata. Pingasut sisamat tallimat. Ja. Apeqqutaallutik kikkut sungiullugit arluarsimanerunersut. Ilumut. Naggataatigut måli apeqqutaasarlutik ilai pointeqatigiiaartut. Suu. Taamaappoq. Aamma ammaanersiornermi eqqaavara inersimasunut uanga ila peqataaqqaarama. Aalisisimiuni angunniutereernikuulluni. Ukiut qassit 30 saat. Qangarujussuaq ila. Qassit 20, suu, imaat. Holdit 14-it. Aha. GM-ip pulje marluk. Aali angunniuterrannikut. Suu. Tassami aamma taamani soorlu I-69 hold 1, hold 2. Suu. Nuuk hold 1, hold 2. Ja. Kaassassuk hold 1, hold 2. Suu. Taamaarrattarnikuupput. Tamarmillu ilaanni hold 2, hold 1-iminut ajugaariataartarlutik. Suu. Imaat hold 1 tigissaaraanni aamma automatiskimik takkuttarami taamatut hold 1 pitsaasut amerlasuut. Taamaappoq. Kisianni tassa ullutsinni sunngiffimmi sammisassat amerlanikuunermut taavalu aamma soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu halli amerlagamik soorlu arsartartuugaanni periarfissaqanngilaq trænertarfiit amerlammata soorlu håndboldertarnersut saniatigut. Tassa ilaannikkut qalleraattoortaramik immaqa Qaqortoq Hallimi arsartut taava Inussivimmi håndboldertut. Suu. Assersuutigalugu inuusuttuaqqat, nukappiaqqat annermik immaqa aamma niviaalugit arsartarlutillu håndboldertartut aporfigisoortarpaat. Ja. Taanna immaqa arlaannik toqqaasariaqartarlutik sorleq pingaartinnerusunnerlugu taamaasilluni immaqa soorlu arsarneq toqqarunikku håndboldikuttoorsinnaagaluarlutik håndbold unitsiinnartariaqartarlugu. Taannartaa uggornaqaaq. Malunnalaarami uku inuusuttuni aamma assammik arsarneq Nuummi arsartussaaleqilaalernikut meeqqanilu. Makkulumi meeqqat qassit tusind. Suu. Ila. Ullutsinni aamma timersornerup saniatigut aamma sammisassat allat aamma amerlanermik. Immaqa internet inerteqqutaatilertuugut. Suu. Amerlatseqqissagaluarpoq. Spillit nioqqutaajunnaartoq, Kalaallit Nunaanni eqqiteqqusaajunnaartillit. Suu. Massakkummi aamma tassa takussaavoq Europami unammisarput. Taamatut spillerlutik, suu, taama. Annertoorujussuanngornikuuvoq. Nunarsuarmi. Taama. E-spillini taasartagaat. Ja, aamma tassa allaat Danmarkimi inuuniutaavoq. Imaattunngornikuuvoq, efterskoleqalernikuuvoq, ja, tamakkuninnga samminnittumik. Suu. Tassa suna tamarmi ineriartorami. Taamaappoq. Immaqa uagut peqqikkutta ernutaqqiutitaarut aperisassappat ningioqqi sunaagami håndbold. Suu, taama. Naa, neriuppugut taamatut killittoqassanngitsoq håndboldertartullu amerliartoqqilissasoq aakkakku aallarteqqinnissaminut piareerpasipput, piariilerput. Aqissiaq maannamut ataaseraqqasut arsamik aallartitsissapput. Målimiittuat takanna aallartitsissalluni piareeqqavoq. Aqissiami målimiittuupput nummer 1, Qivioq Lyberth, aammalu nummer 12, Niviaq Kreutzmann. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 42 ingerlareerput. Ajoqusertoqalaarnikuunera pisitaalluni allatsiarnikuuvugut. Aajuna piareeqqilerpugut aallarteqqinnissatsinnut. Sorleruna ilasarisinnaavit kanna annersimasoq. Normu qassiuna. Isarussat ateriak salloqi. Ja. Tassa qaqortuugami normui takujuminaalaarami. Skærmikkut uani ersarinnerup uagut isaannarmik ersarlunnerulaarami kila. Tassami inuusukkunnaalaarnikuugatta ila. Tassa taamaappoq. Aqissiaq aallartitseqqipput. Minutsit arfineq-pingasungajaat tassa immikkoortoq siullermi ingerlareerput, Aqissiaq ataaseraqqapput, K33 tungujortunik kiatillit sisamaraqqasut. Ulloq oqaatigereerput tassa uani ajugaasut sapaatiup trinngorniunnissaminnut periarfissanik toorujussuusussaapput. Taamaappoq. Tupaallatsitsorujussuuvoq uartoqanngippat. Aqissiaq sinaanut. Oj. Arsarli. Tassami aamma holdi tallimaannaagamik. Ja. Uku arlaat trinngorniuttussaassaaq. K33 aamma ajugaasuat. Annaavat. Aqissiaq. Ai. Martannguaq. Assut annaasaqartarpaat tamarmik. Aamma tupaqqalaaramik. Ila aallartinniasaartariaqassapput aamma. Aana iluatsippoq takuneqarsinnaalerlunilu. Minutsit qasseqqanersullu 4-1 K33 tungujortunik kiatillit. Sanaartunillu Aqissiaq kiatillit ataaseraqqallutik. Johanne Kjølby qeqqani. Bibi Kielsen. Aamma ilummut appakaalluarluni. Ai. Alloruppallaarlunili. Pulatillaqqissukasiugaluarpoq. Ja, Nuka Bjerre Christiansen. Maannamut taanna marloraarnikuuvoq. Annaavaat Aqissiarmiut. K33, sukkasuumik siumut. Johanne Kjølby qeqqatigut, arsaq ingerlatsivoq. Sinaanut. Torrallarlugu tikissimaneqanngitsoq nummer 2. Annaja Møller. Annaja Møller. Isertitaa siulleq uani arriitsinnerani takussavarput sinaanut. Tunniunnerani tassa. Tassa Naja Nuka pulasinnaagaluarpoq uani. Ja. Kisianni aamma. Suli freeqqanerummat. Ja, isuaniittoq. Yes, arsaq annaaqqippaa Aqissiarmiut. Aqissiap minutsit siulliit tassa isertitseriarnertut tassa ajornartorsiutigaat tassanilu aallartilermata eqqaareeriarput Paninnguaq Larsen. Assut amigaataagunarpoq. Suu. Aqissiaq siumut. Krydserput. Oh. Sinaanut tunniuteriaraluarpaat. Tassa. Uku. Unikkallarnerini periarfissaqassagut uuma aperilaarumaarpara uku holdit, GM tungaanut qanoq sungiusarnissaminnut arsaqatigiinnissaminut periarfissaqartarsimanersut. Unamminerit arlaannut. Ja. Soorlu imatut annikitsuaraq makkua kukkusaqattaarnerit ila takussutissaasarami aamma immaqa unamminerit killeqartarnerini. K33 arfinileraartillugu Naja Nuka Bjerre Christiansen pingajussaannik isertitsivoq. Team timeout, Aqissiaq. Tusaalaassavagut qanoq oqaasissaqarnersut. Ingammik immaqa isertitsiniarnerminni aaqqiiniarluni. Taamaattoq. Yes. Mikrofoni. Eqqissikannereerluta arsarnerput aqussinnaalilaariarlugu ingerlaqqilluta. Store kryds uunga illuanut aallarneq silammut ingerlassaatit. Tusinnerulaakkut, soorlu tunniukkukku periarfissaqarnerussaaq. Ila. Aamma ikani iluatsingajarakku arnat tungaanut. Tunniunnersuilaaginnarpoq iluatsissaaq. Aamma. Qaa, arsarnerput iluarsimassavarput. Imaat. Yes, store kryds. Kisianni aamma eqqarsaatigaara uku K-33 qeqqaniittut aamma assersuisut ila anginerpaarujussuanngillat. Taava massakkut aamma anivoq. Aqissiamiittoq Randi Larsen sakkortulaartukasiugaluarami. Misilissinnaagaluarpaa immaqa aamma qeqqanut inissiteriarlugu silataaniit qulaatigut isertitseriarteqattaarlugu. K-33 målimiit angivallaannginnami. Suu. Qulaatigut piukkunnartorujussuugaluarpoq, isaatitsiffigissallugu. Suu, tassa aamma forsvarit eqqaanngilaat aamma ajunnginnami maannamut minutsit 12 arfinileraarput K-33 taanna ajunngilaq kisianni una saassussinermi ataaseriaaginnarnikuunerat. Taanna iluarsisariaqarmat eqqaavaa Ivertip ukua store krydsit ingammik qeqqanoornerma malunnarami. Sinaatigut, bakkini ilaatigut fløjimut aajuna iluatsippaat. Tassalumi isertillugu. Arnaq Kreutzmann. Aana nummer 9. Ila. Suu. Aqissiaq isertitaasa aappassaa tassa. Tusaattuarsimavaat sungiusaasortik sinaatigut. Saassussinerussasut fløjini. 6-2. Minutsit 12 ingerlareerput. Aamma soorlu ukiuni kingullerni, aamma holdit uku ilai takusartakkatsinnik. Silataaninngaanniit isertitseriartartunik amigaateqartut pisissinnaasunik. Pulaniartorujussuusarput holdit arlallit. Qaqortumi Karen Maria Kyed Frederiksen tusaaguit. Ja. Ilinniartinniarigit nunaqqatitit. Taava aappaa GM-eriaqqikkunik silataani pissillammaqqalersimassaaq. Taava Maniitsumi Katta Kreutzmann. Aamma Maniitsormioqatitit silataani måleriarnermi ilinniartikkukkit. Pissingaatsiarlutit. Yes, Aqissiarmiut misileeqqikkaluarpoq måli qulaakkamikku. Ja, målmandi angumerigamiuk isertitseriartoq. K-33 arsamik ingerlatseqqippoq periarfissarsiorlutik. Uts. Aamma isikkamik attortoorpoq. Ai. Kuluttornerit tassa amerlalaarput. Uani unamminermi. Ilaannikkut Ivertip eqqaavaa arsarnertik arriillisilaarlugu, arsarnertik nassaralaarlugu aqussinnaanngorlugu namminneq. Suu. Massakkut. Aamma ulapippallaarnerup kingunerisaanik annaasaqattaaramikku tamarmik. Tassami aamma tre-nngorniukkusussaqigami tamarmik. Ja. Tassa ajorsartut sapaatiuppat freertussaasagamik. Ila. Ai, ai! Johanne. Mamarunaruttortoq. Ja. Assersimaneqarani. Immaqa tupannermik. Tupannermik. Torrallavikkaluarpaa. Aana Aqissiarmiut aamma. Pingajussaanik isertitsipput. Nummer 7. Nummer 7. Arnannguaq Rosing. That's immaqa. Aqissiaq pingasoraartoq. Naligiinnialeqaat. Isertitsisuuvoq nummer 7, Arnannguaq Team timeout. Rosing. Iluaqutigivaat. Ila. Suli målerfigitinngillat. Namminnerlu marloraarlutik. Team timeout. Tassa. Taanna takussutissaavoq team timeout qanoq iluaqutaasinnaasartiginera. Suu, taamaappoq. Qanga imaakasinngikkallaaq. Ai. Atuunnikuunngitsut. Ila, ui, qasunik ajoratta taamani. Alersaartartagaqarneq ajoratta. Tassa qujanaqaaq aamma tamakkua ima eqqunneqarsimagami. Suu. Imaallaat soorlu arsarnerit immaqa ingerlalluarpallaarunnaaraangata taamaasillutik oqaloqatigiilaarlutik periarfissilaarlutik. Suu, taama. Arsarneq aaqqiisoqarsinnaasarami. Aamma tassa malunnartarpoq. Taamaattumik ullutsinni ingammik nunani allani unamminerit naligiiffiit. Arlaannik ajutuulaalerlunilu unitsipallaraarlutik iluarsaraarlutik taama. Taamaammat naligiiffiusorujussuit ingerlanneqartarput. Ui. Nunatsinni aamma tassa unamminerit amerlasuuppata aamma. Ilaa. Uku holdit taamatut taktikkimut pitsanngoreertussaammat aamma taamaalilluni suli pissanganarnerat unamminerit amerlanerit. Massakkut ilaannikkut isumaga malillugu taamatut taktikkimut pikkorippallaannginnermi aamma unamminerit naligiinngiffigerujussuartut taakku. Ilaasa uku pikkorissut immaqa, qanoq oqassaagut, arriilliivillutik unammisuunik pikkorinerat appartissinnaagaluarpaat. Ilaannikkut arpaqatigiinnartaramik. Suu, ja. Taamaalillutik kontraparpassuarnik. Taamaappoq. Soorlu assersuutigalugu ila GSS-ikkormiut sukkasoorujussuupput arnartaat arsaq, ja, unammillit taava soorlu. Ei, Aqissiarmiut sisamaraartillugit. Ine Etna Lyberth isertitaa siulleq isertippaa. Soorlu holdi sukkasoorujussuarmik unammigaanni imminerlu sakkavallaanngikkaanni. Taakkua holdi sukkasuut malinnaaniarfiginagit imminut arsarneq. Ja. Atorniarujoorlugu taakku holdi sukkasuut unammisaq aamma arriillisinneqarsinnaasarami. Ja. Taamaasilluni. Sivisuumik saassussilluni. Ajunngilaq 3 metereqattaaraluaraanni. Tassa taamaappoq. Kontrafeetinngikkaanni. Ai, ala. Team timeout kingorna Aqissiarmiut. Ila. Forsvariat. Angigaluttualeqaat. Iluatsinnerulerpoq Aqissiarmiut. Soorpallaarporluuni. K-33 arsamik allatseqqilerput. Aamma Bruno Josefsen erniinnaq team timeoutersinnaavoq. K-33 sungiusaasua uku team timeoutereernerup kingorna ajornartorsiutigilikkatik. Iluarsiniarlugit. Tassa unamminermi pingasoriaq team timeoutersinnaapput kisianni immikkoortumi ataatsimi annerpaamik marluk. Marluk, ja. Arraa, aamma aakani. Aqissiarmiut. Naattoorpoq. Usiuffaani aamma. Appariarnermini unammisani takunngitsoorunarlugu orluffigisoorami. Minut 18, 6-4, K-33-mut. Sumaattuni kiatillit. Aqissiarmiut aajuku sumaattuni kiatillit. Ui! Straffertussanngorput. Qanilliallaqqinnissaminut. Periarfissaq. Aakanna Arnaq Kreutzmann. Uani. Dommerip nalileramiuk feltip iluani assersuisoq. K-33-mioq. Arnaq Kreutzmann. Isertittuulumi. Aqissiaq isertitaasa tallimassaat. Taat pissanganarsinialeqaat. Ja. Aqissiaq tallimaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Arnaq Kreutzmann. Susunngooq. Aa, målertoqinngilaq. Nå. Atunngilara. Aa, atunngilara. Overtrætsersimasoq. Okay. Så. Tassa suli 4-6. 4-6. Immaqaana 7-4-artilaariarlugit. Ja, time out. K-33. Unittuusigamik. K-33, team time out. Eqqaasagut aatsaannguaq team time outermata Aqissiarmiut suli isertitseqqinnginnamik K-33 iluarsassaqaleramik. Tassa taanna inatsisip nutaat imaluunniit periarfissap nutaat taanna ukiorpaalunngaanniit periarfissaasut team time out atorluarlugu. Taamaasillutik. Saalaassavagut. Forsvar taqqani aamma siuammilaartarsinnaavoq. Taqqani siuarfigilaartar. Taqqani anorpaat. Ja. Aamma, aamma. Tusaasaqarfianngilanga. Ja. Kisianni soorlu assersuinertik eqqartorneqarpasikkaat. Ja, tassani, sungiusaasoq aappaata Rudolf Vetterlein tassa eqqaappallappaa siuarfiginerulaarlugit. Massakkut minutsit kingulliit avataaniit isertitseriarnerulaarmik. Aqissiarmiut taamaammat unitsinniassagunikku avalaffiginerulaartariaqaramikkit. Arsaq. Tungaatigut allannguilaarput K-33-miut. Bibi Kielsen qeqqaniilersimavoq Johanne qasuersaartinneqarluni. Tat. Ai, allorarpallaartoortarami triplilaartartuuguni. Ja. Najanuka. Assut sukkagaluarpoq. Ila. Salloqittaallaqqillunilu. Aqissiaq, arsamik ingerlatsipput. Ui. Aammalumi. Umma. Nummer 7, ila, ja, attorneqannginnami. Taanna Rudolf Veteran peqqagaluagaa tacklernerullu uani. Suu, talialuunniit, ja, unitsinneqannginnami. Tallimaartillugu isertitsisuuvoq. 6-5, minutsit 20. Tassa assersuiniaraanni aamma pingaartorujussuugami, taleq arsamik tigummisoq parnaarsinnaanissaa ila periarfissaarutsillugu uani isigiinnartooramik timaa kisiat pillugu. Oj, Bibi. Ja, allamut isigiutigaluni nuanniartuusaarlugu Bibi. Bibi special. Ja. Isertitami aappassaat isertillugu K-33 arfineq-marloraartippaa. Arfineq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 4. 7-5. Bibi Kielsen. K-33-mut. Minutserpaaluit. Isertitsinikuunatik ila. Isertitsinikuunatik K-33. Ui. Aap, torrallavillugu. Ai. Periarfissinnikkaluarput. Aammalumi utersaarnerani siulliuffigalugu Aqissiarmiut. Qassiuna 12. 13-12 sorliinerpoq. 7-6. 13-erpasippoq ila, Illa Heilmann. Heilmann, ja. Aqissiaq arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Paninnguaq Madsen. Nå, Paninnguaq bænkimeerujoortoq aamma isertitsitippallappaa kanani. Paninnguaanngilaq tassa nummer 13, Illa Heilmann isertitsivoq. Aamma Paninnguup sinniisaa. Ja. Naa. Yes, massakkut Aqissiamiit Ukpaanimiit aamma inuusuttuararpasipput. Ja. Immaqa 20 tungaanut 20 missaanni ukioqarrapput. Neriuppunga Maniitsumiillutik ingerlalluaannassasut. Arra, nå. Au. Equsoorpasikkami ila. Aamma illuatungaani aakani. Aamma. Seeqqun aamma. Illuatungaani Ina. Seeqqua tassa ajorami immaqa equsoorpasippoq. Aakani annikkiartorpoq. Ja, ajoqaaq inuusutsigaluni seeqquiarnikuummat taamatut. Kanani aamma K-33 arsartuinnaq Pilunnguaq taartissamaat Benjaminsen. 13 missaani ukioqarluni, nukittoorujussuulluni, ilaasaleraluarnikuuvoq, inersimasuni pikkorittorujussuulluni. Aajuna. Kisianni aamma tassa suli ukiukitsunnguulluni aamma seeqquiarnikuugami taamaattumik pikkorittorluni taavalu ila iluamik ingerlaannaq suliaritsippasinnani. Taava seeqqua aamma uerilluni equsooqattaalerami. Uggornaraluartumik tassa unittuupajaarnikuuvoq. Yes, unammisut naligiissilerlugit. Aqissiami nummer qassiuna? 11. Sikkersoq Jensen. Siullermeerluni isertitsivoq. Aqissiaq arfineq-marloraartillugu isertitsivoq. 7-7. Nummer 11, Sikkersoq B. Jensen. Minut 22 sekundit 30 ingerlareersut. Aportaasoqartoruna ila. Titarnerup. Naa. Kingani aportaasoqarsimavoq. Dommerit. Aqissiaq. Periarfissaqalerpoq. Siuarnissaminut. Målimiittulli K-33-mi. Natuk Lyberth. Natuk Lyberth. Ja. Asserpaa. Aamma Aqissiaq piareersarseqqipput kontra. Immaqa talerpiata tungaanut tunniussimasaguniuk farnerugunaraluarpoq. Ila. Immaqa uani unamminermi isertitsissagunik aatsaat siuassagaluarpoq Aqissiakkut, ila. Ila, suu. Ja, K-33 isertitseqqaarami. Tassani siuaqqaannavinnikuupput. Aammalu inussittuaqalugu. Avataaniit. Nummer 8. Asalloqi, taannaana. Aqissiaq arfineq-pingasoriartillugu isertitsisuuvoq. Aana arfilsinnaani. Nummer 7. 7. Arnannguaq Rosing. Arnannguaq Rosing. Ja. Tassa K-33 kataakkaluttuinnassanngikkunik assersuinermini allannguilaarsinnaavoq, massakkut Aqissiaq ingerlallualerami. Immaqa femmitsersinnaavoq. Ja. Ila, qeqqaniittoq akornusersorlugu. Tunioraannerat akornusersulaarlugu. Aamma iluatseqattaartut ukua soorlu Naja Nuka Bjerg Christiansenikkut uani aamma isertitsisoq taamatut periarfissaqattaarlugu taakani tungaanut sukkagami unitsikkuminaallunilu måleriarlartallunilu atorluarnerusinnaavaat suli. K-33 arfineq-pingasoriarluni. Inissilluavillugu, 8-8. 8-8. Nummer 11. Qanormaanna reklame, to tykke damer, taamatummaa. Reklame qanittukkut takuiga. Illit takuiuk? Naamik. Naamik. K-33 kontrarnissamut periarfissarsivoq. Aap, sisamaapput. Aammalumi. Aammalumi Bibi Kielsen. Isertitami pingajussaa isertillugu. Qulingiluaartitsivoq ila. Ja. K-33 qulingiluaartipput. Assersuisut marluinnaasut sisamaagamik. Ja. Siumut. K-33 arpaqataasut atorluarpaat tassa aamma. Immaqa oqarsinnaavugut atorluagassaasat ilaat. Aqissiarmiutinnginnerani aamma unamminerup aallartinnerani takuarput anden bølge taanna kontraviunngikkaluartoq aamma atorluarlugu. Ai, Anna Kreutzmann. Inissillualaavillugu arsaq. Saamiup inaaniikkaluarluni, talerpiugaluarluni. Isuaniit isertillualaavippaa. 9-9. 9-9. Minutsit sisamat amigaataapput immikkoortumi siullermi. Aajuna. Oh, ala. Ala. Isingajavippoq. Tats. Suna tamakku oqqaarlugu. Ja. Silami. Ei, Randi. Aammalumi. Oqimaannini nukittuninilu, ja, atorluarlugit. Talerpini asserneqarmat saaminni nuinnarlugu. Suna aju. Ja. Taanna takuuk. Aqissiaq quleraartillugu. Isertitani siulleq isertippaa. Johanne. Taavalu pissitseriarlugit. Ilumut appakaallani. Johanne Kølby isertitsivoq. K-33 quleraartillugu. 10-10. Ei, kikkummita trinngorniutissappat. Immikkoortup aappaani tamatut ingerlaannarsinnaavunga unammineq pissanganangaatsiarsinnaavoq naggataatungaa. Ila. Nerunniarta. Aqissiaq. Sumi ingerlatsipput. Ai, ala. Inissillualaavikkaluarpaa. Nå, sooruna. Uani anillakkunarami. Ja, anitallalaarami. Skruerneraniuna iseqqittoq. Dommeri takulluarpaa, uagut takulluanngisaq. Ila. Aatsaat arriitsinnerani takusarput. Aamma uagut ungasinnermik. Taamaammat aamma naammagittaalliortoqarujussuanngilaq tamarmik takusimagunaramakku. K-33, arsamik ingerlatsipput, periarfissarsiorlutik, minutsit marluinnarput immikkoortoq siullermi. 10-10. Fejlscreening, ilaa. Ja, aportaaseqarsimasoq. Dommerit nalilerpaat. Aasiit. Oj. Arsarlu annaallugu. Taanna K-33. Aamma tunniuteqqilaarumaarnikku. Ilaa. Periarfissanngitsoq pissarsiaq sisamagami. Imaluunniit K-33. Illuanut, ja, aallarluni. Parnaaruminarnerugami. Ja. Aallarfia. Talerpimma aallarsimasuugut periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Kusanarpoq. Aqissiarmiut siuarfigisimavaat immikkut paaralugu Naja Nuka Bjerre Christiansen mannsopdækkerlugu. Uai, aja. Arsaq annaavaat Aqissiarmiut. K-33. Touch, touch. Tassalumi. Forsvar. Tassalumi. Piareersimanngivissoq. Ja. Rita Olsen, K-33, aqqanileраартилlugu isertitsivoq. K-33 aqqanileраартилlugu. Muminnissamut sekundit qassit 20 kiserneruttut Aqissiaq una arsaq isertinniassagaluarpaa naligiileqqissagunik. Sekundit qulit. Uani. Suna siulliuvoq uagut nalunaaqutaqarput. Suu, dommeri unitsitallakkamiuk nalunaaqutaq. Takanna. Suli 10 sekundit. Yes, Isabella Olsen. Isersimariarami unammisaq naligiissilerpaat 11-11. Aamma. Ai. Angunerinngitsooqqalaarpoq. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naavoq. 11-11. Ja. K-33 Aqissiarlu. Erninnaq Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. 10 minut missaa qaangiukkiarpat. Assiliiartupallu. Pappiaraatiginerpaa kikkua imaat.